Дорогалар, нәгәсә хәзер информационны бирек көне төмектер чагын күрәт студия Павел Никифоров Алиевин маңна сүрен сонынтан кылгасты беләннәрмен. Катас Павловский картынан үлөдөр хит урур кыгыны сол бүгүнгәттән арылынна. Абман һедегә анал программанан тотолугы җене көрү карайы чагыр олык доктор сөбләспә түгәннәктәр туганнактәр итәгә үнсү килдерделәр. Бүгүнкү үлөгүрүнөгөр дидени доллар баалабы тутаачы Денер кеме онны федеральный университет студенттери сетинде такая. Күндедеге күндеяга чугас ордууламат артай хыйлага болтадылар, бере ир суулун билги калдыгы бу диктесте. Үйе бүгүн угугар эки үстү ве билимен ной баала хагы баалары күтөндөр онны федеральный программа өкмөтү улахан. Россияга аан бастыгынын коронавирус ыры омикрон штамын болулар. Эки кеги калжыбыта белинне. Африка дойдутын ЮАР республикатыттан келбит жоңы ПЦР тестері коронавирусу бегергеппит. Чинчен көрбіттері омикрон көрінге болбуд. Антон Сахасыргер аспыт суыққа 201 кеги коронавирус табыт. Бұт ұғынын республикатағы суғал стаб салаячының сол бұяр Ольга Балапкина хетінерер ман. Тан бионы ого пандемия сагылныгыттан бурдук көрдүрү болла онтон галжыбы жан үксе быгыта суга быарылына уапсайнан аллахка жокусега 712 мирне район горотут 1 өлүхмега 19 мәхәлласка 17 үрүнгириге 15 сонтарга 13 ленскеге 10 томпого 9 ки галжыбыт кекелустарга 1тен 12 дире түбелтеме белетенне сукка хегер лабораторияларга 2 тынчатан такса чинчи оңолунна. Несмотря на снижение количества случаев заболевшей новой коронавирусной инфекцией, необходимо обратить внимание на то, что 53 ребенка – это действительно достаточно такой высокий показатель относительно заболевших ребятишек в целом за весь период пандемии. Из 251 взрослого 247 – это непривитые граждане Республики Саха-Якутия. В стационарах у нас сегодня получают лечение 1301 пациент в состоянии средней тяжести, 1117 человек. В тяжелом состоянии находится 105 человек, из них непривитые 102 человека. В отделениях реанимации врачи борются за жизнь 17 крайне тяжелых больных. Жокуска корка маңнайгыттын аксыз класска дери үеренеатчилер сарсыңгыттын аксыны ыйгон иккегер дери жеттин олорун катяктын үеренеактере маннык быхарын эпидемияны боксоран алкамыгыя орви оны грипп ырытын улаапытынан кетен күрүтүмүгөр ылынына этелдибит бол жокка эби үерах куруоктар спортивный секциялар эме барбаттар каачактаган кемигер кийин коракканы арас аралжыттар спортивный культурный массовый тирээндер токтотулалар. Хатас Павловской олобетер мәңгәңалас луһун умнас кайыс катынан өлөне өрүһү торур кыгыны сол бүгүнгәттен үлелете. Манны үс тондага дер яһыннак транспорт сырыта көңүлләнне. Икке түнен катылга яһыны контролдур пун үлелир. Барыллан бу кайыс канын сүлбет ондага дер яһыннак транспорт сырыта аксынны ый сүлбехис. Отут тондага дер яһыннак максына яна сүлбехсиз оны төрдөн тондага дер яһыннак транспорт парка сыры олуньой алтыс күнүгер көңүлленере бланынар. Жокускайга геокультурна сайды институтун сүрәктинийте болла. Саңа тәрелтте үлеһеттере культура уаны духовна сайды министерстебетин бересте бителлерин уанна атан региондан келбит букайынскага сыгыаннаак жону специалисттери кытта көрүстүлөр. Онна быхарбыттарынан саңа институт саха сирин социальный культуратын проекттарын россияга болбакка таздойдуга жүккөрдеактык таһаран ийектеэх Санаттақ институт үлетін оты еттен сағылабыта, онны салаячынан сударыстығыны сүбәйет чағылғай кеғи Андрей Борисов болар. Бұл саңа тәрелтті сүрін миссияты ген болар, бұлін геокультурнай сайдыға. Ола ата беге культура бұт, беге нұроттар бұт культуралара, республика нұроттарын культуралара, саңа артидискай парадигма дейінді, артидискай идеология хөпті бәр, онны қайынғынар иқтақ. Беги республика народтарын культуралары бәтін бәтім қайдақ сайдықтан, қайдақ қайдекі барықтан, оны тол күддір, оны ол тол күддан барын, қадырдары үйгер атан барын, оны проекттарының ұлықы келдіріктақ.
Билеген үлергінағар идетін толыру бағалабы тұтатчы ирденер кеме, ол ехін қифу инфраструктурны технологияларға ортан алқы ғатығыр студенттері тегікте ақтық тақайыр. Тұтатчылары білемнер салағы 11 класс кәнне ұлалар. Бүкінергі студенттер экзаменлерін тұттарғыларын долгуялларын Екатерина Амосова баран көрді, оны салғы кәпсейір. Студиян олаттар кирпичедері көбіз көнітік кыстан тахарары жаныхалар. Охой-қохой үрітүрдігір ұрдақтарына көтірелдер. Айысқан Алексеев күнастаған ағын соттан ұнлықтарын күрілабыт күрдік тәңнер. Кирпичеме ұрағын ұнлық ұрылынан ұрылып. Ұнлық бұл көніті ұнлық ұрағын ұлықтақ. Бұл аларан кирпиче тұғынан Қылтас кепечелері күмақтақ ұға мәлдебет сұрадағынан сығыралдар. Ол ініне станокқа маскүрдік бұстаран тәңнен береллер. Сұғыныр түйі ақсылаққа Василий Неустроев үйір яқтек тұттар қаптар. Бұлары сатарыл сүйі үйірі қаппат арай бір абыланы долығайға қатан сәрене қанада дейір. Бұл защитный ашық керек тәқпет, оны олағына бартын білбек керек тәқпет. Барты чөйді, хоқты дейін, ұбыт пара, индет күрдік. Үшірер бұғанын, ұтча болағына үлевіт бұдың рас болыр, наға керек болыр. Инфраструктурнай технологияларға колледжға тұту қайысқатығар ікі идеға етті қайалдар. Итінтен бірдестірі каменшік. Үрік каменшіктар метр қалыңнақ әркенлері сыбыр болақтарына білген жарасыр әрі қос үлгелдер. Бір сменаға каменшіктар балтыра күп, ол ата ақсаныңыр тағардаққа 600 ұстуға кірпейчәне ұруақтақтар туақта дебітеген сыралағы өлем. Олды болыр студиянлар чағайбаттар әбіт. Мы научились делать практически все конструктивные элементы, начиная от простых стен и перегородок и заканчивая уже арками и перемычками, что гораздо сложнее получается. Үйірақ қығытығыр студенттер тұту білейдерін сатабылақтық сүйірі мастерствотын әме бағылғылар. Банды сүйірбетші үтчат үйірінер. Бұғылақ кірде ғоле дебекке қаты кіргіттар сөбілен кейреділер. Нүргіяны Байшыва қырас ағыттан ұрын ұстын бұа аспыт күйін студент бол бұд. Сатыры бейге көмірскі күттігі Білеген арас әрілләғіз түгірік бұғылақ, жерген ойылақ, әтергеділі күн талбыт білейтелері бар. Оны ұпсаран, қопсарон, қоңнубат ғына селімнен сығырарға, колледжға, субу мастерскойға үйретелілер. Қайы бағырар тұтатшы білейтканы мостаға сатан тәвістен ғына тәлгер оны әркенге сығырар болуқтақ. Оны же колледжға, маңығы курсқа үйретелілер. Жоғанна үйіз курсқа тағастақтарына бұл сатауыларын экзамен тұттыран барытын көрдерілдір. Тұтатшы идетігер ортан ал үйірақ күгітігер 1906-ын ағы сылтан ұғыялар. Студенттер ұлақан практикаларын тұтуға баран үлелілдер қамсылдар. Сұхара қыл екі группаны тұтат тағара бұд, өчеуіне бейін жоға болар. Шүйбе вестақын болдағына, хора қыл болдағына бір группаны тағара бұд, өчеуіне шүйбеттер таққа болар еден тағара бұд. Өтті Тұтуыл әтігер бұға қаты сылжар жантон бейдестері Дмитрий Спиридонов. Ортан ал идені 2015 сылаққа ұлан салғы үрдетін бет. Білген инвестиционный компанияға тұта өлігет. Кені сүріндеген ұлғыстарға ұғыянлары, осқолалары тұталылар, онтан жүкізгейға әлбәқ квартиралақ жедері. Строительство, как мне сказать, это очень многогранная профессия. То есть не однобокая, здесь очень большой спектр. Вы можете закончить каменщиком и пойти по специальности дальше расти. То есть открыть свое дело, возможно. Сейчас на это очень большие возможности даются. Бары күйіғы Тағатайынарға Владислав Андреев күғалар мүйелдер. Білеген сатал түйелбетігер осқуала тұтуытын барылын толқұйдұр. Әдер тұтатшы ете санатын дипломдай үлетігер келдер еқтек. 520 местерек осқуала, микрорайоне сатал. Ану бартын расшаттан, чертяштан, ағыран. Рахпатын нады бастан көрдерін, ол көнтен ұже ғайын защиталы ұйуд.
күн бүгін республикаға тұтуы тетімнәқтік барар. Жолиын еңнен толдан тұрбат сатабылдақ тұтатшы бұл жағы қасылдар. Ортан алқығаға оның тұтуы қайсқатығар үйтчаты үйіндерін тағары кенен иер. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Амман әлігер тұлайы оны ияға көрейті істеті суаққа албыт оғылыры дженін қайчы программатынан 2016 сыллақа дже тұтылын ұлыққа келбеді. Ол әрі дже ұлықты оқтыра Сақа Республикетін ұлық жаға кәтебілін управлениетігар сұрғынан үңсі үгілдерділер. Дженін көрер істер қайчыр тірілті әбәйінен сеті тұлыр бот үрімінілетін үйіппаттен білдер біттір. Салғы келер сүжетке көрім. Аммана елегер 2016 сыллаққа тулайық онны ияға көрюте істейті соқ қалбы тоғылыру дженін қатшығы программынан үс мендеміне құрбы үс квартиралақ таз же үліға кербіді. Ұлықты оқтыр тәлілерінің ол сылттыны дженін қатшығы ертерілті әбәйінің кемігер толыр боққа ұу канализация вапростарығар үгіз әрейі көрісті бүдді әлілер. Ұбу, тоқпу деген барды проблема. Күгін боланы тоғын қалар. Онна Бұлырын балтыра ұйығыға ұғыда қоғалар бұлдыр. Оны олығанда тоқ дебіттер әттін. Прокуратура еңчерес қаяғы бұд. Оны тұстырани күміттара қанан бұран хем бір систематический хем бір туара таққа тұрыр. Канализация ұттыңыр, ұғыттыңыр, ұғыны постоянны құтан бер бәттер. Мұны тәңе вентиляционы тұрбынан ұғығар тәстер қығының тұнны салғын үрер дейділер. Ұғыттыңыр, үрер. Onu kurduk. Gelet yühet, yühet, yüz ders tester. Tugunan, halkın taharı tugunan, murat tugunan. Matı bir yedi kırışın turusuk bu yata, onu bu kanizasyonu turusuk bu. Onu turusuk bu mağara oldu. Мұны бәртін сұрыққа бішікке түйәрін алықты ақтыр Саха Республикетін алық жағақнан зорын управлениетігер келдер біттерігер тұтақ амығы етерілілен бәрі-берке барда. Мұ бәрі-берке түбігінен тұстақ мерелері ұлықтыра. В ходе контрольных мероприятий выявили нарушение требований жилищного законодательства. И в связи с этим в отношении обслуживающей организации мы им дадим предписание о том, чтобы они устранили нарушение и привлечем их к административной ответственности. Основной проблемой на вентиляционной этой шахты была. Мы были на комиссию на управление госстружилнадзора на Гататахан Курагартут. Она тох тем была. Это комиссия результаты отдельно протокольном уровне. Он угол тунке на администрации тута мирелых патинер на рыбте. Бәрі-беркі түмігінен лоқтақтыр олырыр слобиялары тұпсарығар әрелілері ұлахан. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Саха телебейдіне әті амма. Жыл бұ кәмігер тұрғыннауыт бөрелер қағайысты баларға жаңға сәргеға құтталу өскетелілер. Сонтар ұғын күнде етігер чуға сордуламыт ардай айғылағы бұлттатылар, бөрі ерс олын бейгі кәлдегі бұд Ольга Захарова әмей ердесті. Күндейі олық тоқтыра Николаевтар сөйілерін күнері өрі бөйіліктен чугас депсей бұлгыннағар ұлақан көлге ұлаталар. Ағая құнықтағата ұғылы еті сардана бөрі солын көрін сәріқашен бұратығар Аял Игнатьевка бұлтаған көрірігер әппіт. Чақчытадағаны кейірі құттаны ұқты бәлтеті. Бөрі олын көрбіппіт даводча болыр әтті. Оны бұратым бұлтып болуының нәкеп сәбітім. Бір ғол бар бұғылақты. Чуғас бағы жері бітті өгендемет хөк піпіті. Бөйіліктен чуғас серге бөрген оларар 200 ғыл ұнақтарын ұлаталылар. Әхейл өсі бір бағыны қағайысты ба, саңы қотаны тұттан үлі ғакілдер әрі сылдар. Әдер бұлтшыт аял бігіні кәтіхен олар оды, тұнқаты ұта бұл сонырғар бар бұд. Оның бігіні кену бая Алексей Арылдан үлді сұрытта. Келер барары бұд, тұрғынна бұғылақ, әдер бірі. Бұратым аял, үйретін көрім баран, үті капқан еппіт, әргейін көріп. Мұнна әріқті, ұта үтпі оғанғын үйдер болығын үтеде, әргейін бұл кейдәхерін бұлан, ұруына кейдәхерге еппітер. Алексей етерінден нәхілек сірігер қарғиялаққа әме бөрелер балылар. Онан ұлысқа ардая ғылақтар құтталамыттар, ордық тұғаннан қонуынан қылылар күттен ердіған сылдар сылғыларға. Кересті аққа мағар көлге күнде яға құтанаға көппенде еге сигналар кеделер бөрелер көңілерден. Атақ болағынан бұғын тарылуға бес біргеді үлелі Бұл асқы түмігінен 12 бірі ұлылды біті. Бұл 500 тұйынша көрілді біті. Онтан 200 тұйынша тәте бұлтамыттар ғабадды. Онна 206 оны білейін бұл жабұлтанықтарға қалын тұр бұлғы. Бұлтшыттар көмелерінен бұл ұлу керер барқсаттарға аны құттал суға батар қанық. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеті, Сунтар.
Онтон усалдан луугар үсэй анра түгэр сөппит икки састаг огу булустан болулар. Сүйхе онна каралла сыппыт кахас этинен алыктан мут муунан утаган ханнар быт кахайна. Андрей Федоров кепсэвитинен 2 метр дирингняк булускы сүйхе эти сиен сайынгыга бенен небит урбут буху карайан тыннак салжыбыт жиңер кахайна сө күхүнүн ампары аннан ана хагын көрбүтэрэри ону улаханлык болкомтуга ылбатах. Корогон мостах кенне аны спасиелле актыркеп сибит үһе бидюлугур салгыны үөрүнүн ити не үйүлдер тыкайстыбатын управленте 200 билимин ной убаны күйтер сихили келер сюжетке көрүм. Үһе бидюлугун карбалах нелегер түөт сылгы базада гарсырттыбыт. Аны гыбиреме гапетирди гараж баанык тутулактар күнсүрдүгүн туганан жейлергер уаттактар телебихер компьютер туганалар. Төһөдө бөйөлүктөн тейч олордолор тогоздог болоргына оңустан тернен алалар. Усхана чалнеген Сергей Иванович келем специальный келем көтүрө хаджын окуду келем бу бана кармоперез оствадо күрөлө хеңеду бу тохтан республикаттан да аны улустан да аны бу дотация ва на субсидия буду көрөн бу гыттыр көмөл халлерин курду гамет бу халга базасын көрөн үрөтү исти болла. Үһәбүлүтәгә тәйәк хайстыбатны управление федеральный программа акыттан 200 премийной убаһлылар аксыны үбүрүтә калехтәктер. Быел август убаһ субсидия дир калехтәктер. Тердонова Отут тухтан. Нюрбамалыга иттан, уан тымпыттан. Тонна веремденен ити. Эстагады ина ол бұл көрі әбі еңорым бедді үтті. Нелиенне хылгытын бұл ұрақ базаға тағырғы бапырығы бар. Немене бұл кәпердіп әренігі тағатақ бұтына, оны тымптақ бұтына. Онына тәхілгеттен бір бияға үсті тегенше бұлықтақ. Ендегенен бұл хорох джон. Эти гузасы бере хачты кен тыбаттар киннер үйдере хетте ин билагын болдар ол ин болдатын би бу телескоп тип филе тахбитна киннер бу гузасы хачтын хеп тахты тохнар болуктар Карбалах нелегер келинге береме гасыл гейтетин ортук өрө туталар сылгыны итерге сагаер кете үгөз бүтүнөн уологуну үйрөтөр тагаяр онтан Ибрагим Николаев кысенин сыспасиялла жагыга жогодун кытыр билсеңдер бит Катя каникулгар бетин атын менен оннагыр үһөбүлүтөгө сүйс аттак паратка кытты буда Это он чей балык? Тебилерин, эбе хататак. Тоота такова аны каллар атылып. Сылгыны үөрүнөн ийти кайыстыбага барыстак сала. Чоолан ты сергер олоро жоңго жоңнак вопрос болор. Валерия Залтырева, Александр Адамов, Саха телевидениета, Үһөбүлү. Аксаны ый 90 күнүгөр бүтүн Россия дүйнөнүн геройдор күннөрү белгиленер. Бу түгөнү көрсө Россия баяны историческое общество көңүлдөгүнөн республика 9 геройгор мемориальный доска аһаллыга. Маннык доска бир бастыгынан сакалырдан согота калбанат орден толур кавалери быйыл төрөбүдө 100 жылын толбут Дмитрий Ананович Петров олоросыл жыбыт жетигер турда. Дмитрий Ананович корсун боюн ытыктанар салаячы улахан жекерген ага баалыга Байынай дақ болчы деді. Кені келбеніне ғатын ұтық көл иккес нөмірдәғ орты осқолта честәқтік сүгер, бұйылғы үбілейдәғ сылғы бұ бәлет ұрута таттыл ұғын бүтінің кең тұттыута болла. Бұ бәле бүйеке сағайыры бастығы тұрды. Осынан бұйыл 9 бәле келбеті, бұны геройдер күндерден бөлемнен оңыр бұппыт. Бұ бәлені Смоленске қорыққа оңыр бұппыт. Онына Бихеха железные дороги Якутии, Камелюхен, Дегускага, Алтаран, Лигин, Турора, Девут, он Эхиле, Мюлли, Лехехпит, он Бары Герой Дарбут, Атаранан, Бери, Барбулога, Сахари. Бухи бу джеттен бары корсун анинаммат үлехет болан, үрэхтенен, дзе уоттеренен бу билигин олардақ бутти. Аға бут олар бут джетигер, кіні туттаран қал бут джетигер, бу кіні ухай батыгар, бара нахачуге өттон манна Келби барбы барта көрүү буллаады. Оннотон оголор бут эмие көрүнөр истеннеринне. Кыжык тагына бехе кос эбит. Герой эбит, кини сери герой эбит, корсун эбиттен ханы жактары. Онтон бүгүн жокускай коракке кестөгүлүн ыйтылар дойдулар иккердларынагы артистеске хронотроп ден терехен сагаланна. Ол сүнүнөн быстапкалар, конкурстар, научно-практическая конференциялар, мастер класстар, семинардар бараллар, художниктар, искусство, культура үрәгән
Кыһаларын студентнара преподавательдер кыттыын алаллар, терэһин сүрүн сыыла Россия артикатын билиңи аан дойду культура тыгыр сөп түбэһиндерен жүрелии тутан сырдаты, инвестиция киилеригер туризм сайдаргар бөгө тага тере оңуру. Дойдулар керларынагы конкурска 300 лага сүз бюхантан такса саяапка килбит. Сүрүннен декоративный прикладной оюлур жүһүннүр театральный искусствага дизайнга саяапкалар бербиттер ол түмүгө келер сыл токсунни ыйгар бирде билдига. Дизайнердар, оно художниктар, котугу регионнартан бүгүн быйыл хирдэнкетин милер, оно таханан андайду котугу регионнартан эми, Финляндияттан, Норвегияттан, Исландияттан дияха хэбда. Онон билен турар бу улахан биги үрэхпэт качества тэгэр, онна оғылар ханга компетенциян иланнар бэйлэргэр билинги улахан түрдэх тахыннах түрген тетимнях уяга ханга технологиялары бэйлэрэ бас биленнер үрэлиллэргэр, онна саңа тохудоуник балаларын бэхэтынан ханга көрүүлэнэллэргэр, онна бэйлэрин өйдэр ханалара кэнгэрэгэр түрдэх солталах площадка болар. Аны спорт сонуттан бүгүн гран-финал сахасынын чемпионнора ден аттак интернет айгетигер гытылар спортивне биремия лауреаттаргар норот онлайн коластаганы сагаланна. Икки тыгынча сүйлбе бир сылга бастың спортсменнары 4 номинациянын спорт олимпийске көрүңнергер олимпийске суох итена национальный адаптивный көрүңнерге быхарыяктара коластаган спорт якутии ру сайкы гытылар ол түмүгүнен үст финалиет алыяктара кинилерттен бастыңныры физический культура эгетигер эксперттерден оны журналисттардан турар анал камыгыя быхарыяга биремия түмүгү аксыны сүйлбе бехес күнүгөр бехе канал быха фигер таксыяга Бейхаманна токтуу жүп болатын атын региондорго Улахан центральный курорттарга күрөктөйлөр болуп турбуттар. Бу Россия перинсаталарды болгон чемпионаттары арасы Российский международный курорттөйлөр тонна бу андай дугами Европа чемпионаттары андай дуга чемпионаттары өтүлдү буттар. Анда бир спортсмендер бут бу Россия сүймөр деп командатор болгондор, бу республика сүймөр деп командатор келендер. Быйылкы жылы тон шүгөйдүк дагы шүгөйдүк онун үрдүксүт хилактык жүмүктөнөрлөр Канада. Сахасырын сүймердемит командада Белгородка бүтүн Россиядагы гыту 10 жылдын фестивалигер кыттыга. Күрәктеге бүгүн 6 команда токары 300-дан таксы спортсмен илин келин түсүйөгө 10 Сахасырын чиен бейелерин көрүмнөргөр бастын көрдүрүлөк 6 кеге көмүскөйгө. Бүгүн ал черчинден спортсмендер спорт министерственин лейтерин кытты 10 гыту көрүнүн региондагы кийинин салаячынын кытты көрсөн кепсеттилер форма алдылар. 10 жылдар аксыны ыяксыз күнүттөн сагалыныктыра. Бүгүн бий команда бут 14 месте болду да. Итого готон быйыл болгон өсүүчүгө результат деген табит. Тана быйыл бут жана бу пандемия себептен бу мероприятияларга куроктойлорго качыктагандар баарларын энтон бу команда отуптан эң бир жарыктанылар деханада просто куроктойлор айгата болду ага. Ого та ориентон бий команда отуптан бу Белгород корокко бу күндөргө баран достойно кытты дентен эренебит онун тутун күйтөбүт. Жокускайга сыл бастың жекерген республикатағы конкурс кыйыла ақтырын чиесті әділер. Икки тыгынча икки сылттан тегін бұспаққы ғытылдар күрек 5 номинациянан барар, 10-тон көз ғылден аналат кыйыла ақтырынан өлен лұхыттан сылдар жекерген болла, кенелері күтті бігі корреспондент Иван Яковлев тиген кәпсетті. Өлен табахтылар Семеновтар ханна да каханда бары бирге тутуспутунан сылжаллар. Сондук сеттиспитинен республикатагы сыл бастын жээ кергене күрөк калуустарын чехин үрдүк тахымга көмүскөтүлөр. Төрү жергөрө туппут ыгылы сыналан түмүккө көз ыгыл анал аты эңербеттерин Семеновтар үйөрө долгу эстибиттер. Жан бастыгы бүтүн республиканский улахан күрөк калбастаты бут өлөн улах үйөрүн турут долгу эбут. Бир дойдулакта бүлөлөнөр бир эме поддержкалан бар үйөрө атылат теңге бэбитин кытты. Эдердер 2019 жылдан өлөн табаны итер хахайсты бага түбү көрөлөр. Ыгылагата роман табахыт болан тундура кийин келетин барыр. Онуна барытыгар кергене Вероника күйүс көмө болар. Ээле ахага уоллак кыстырын эме теңелди сылжан төрү түгелске таба ититигер сыгыр алар. Оолор бүтүн бараттар бүтүн урук көйбүгөлөр бүт тухтарына бу шедерин тутуун ыраатыбыт. Тегүнээлеүчен хасыр дуттан кийинги жери таба күнай. Такта болоок жеке кылыпта кимискен тобутун хомунан хүппетине деми күмбүтүн эр жандарына катарыбыт жүлөтү болгон асырдыктан оглор күнүн бир жай жагын
аскын аставынан тұрағын. Сайынын үйені көйірі күхінің бұтарған тұмнылары Ақсыбат жекерген бұйыл тұғы қағастуатын ләйттерін өйір программаға қапсан, жек өндөн тұтан тұхардам. Әхіл үләні барытын бүтерен саңа жеға кейлер бұлан ақтар. Тұрияның барытын ақтар бұппыд үйже тұтылын тұрар барыты білем, атак әхіл кейлер бұлан ақпыд. Хәтті де Ақсыбатты мансарындай болыр бұл. Сылбастың жекергені күйраққа Семен авторы тағынан түйі тұғыл анал ағы тегесті. Кенелер Илдархан қарчынан беремиетін Туханнақ министерстве анал бәләғын тұттылар. Отын жекергені өйір төріппі түстатығын үрдетер сыллағытылар күйрақ бұйыл үрбәхісті күліндерілінді. Конкурсқа барыта республика үрдінен 6-13 жекерген күттіңілі. Ол егер үрбі үз әлбәк оғылағы жекерген. Оның үз өбіге үгіген тұтуғатшылар декерген, үз көхесілдет декерген, оның тұл ұйылы, оның түйет әдер декерген. Анал атқы ұйыл ақтыра салғы бүтін Россия тағы күрәғі табығар күтті ұқтырын сөп. Оттон сақасыры үрүйді декерген бәлітікетігер, ғотыр өңігер дөйдуға инеки көңе сылдар. Маныға үті үгес өбіге ұтума тұл тұруға барыта декергенттен бұхатшы тұтылықтағы. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Сағат телевидениеде, Жокускай. Манан бүгінгі берін түміктіуін барай тәңгі сылдың дарабай болың.